Khulumkha tei sari kaham khabani takhuk tei bukhuk joto kokrang nai tongnai, chwngno salbrumno chaiwi nai tongnai, salbrumno chwngno chubawi tongnai rokno belai belai hambai. Tini chwng chini sal kwdwkma romwi omo hai kwbangma swi kwrwng ba rwchap kwrwng ba musuk kwrwng, mwsamung kwrwng oborok twi chwng dal bidal twi chini panda khlaijago ba panda chwng songsao. Oni bisingo chini hasteni lukurokno kwbangma swrwngmung, kwbangma obo hai juda juda swrwngmungrokno chwng twi saui lukurokno phunugo. Chwng tini obo hai khlaino phai sokphaijak, jephuru class 7 ni simi hai khe rwngrem sini simi jephuru rwng swrwngwi tongo, a jorani simino bijaprok swinani muchungjagwi ba kaisa hobbies hai khe je wngwi phaimani. Tabuk jora swi phaiwi tongo. Oboni bisingo chwng tini mankha chini gana o chwng belai kha dodoma tongo chini Rajakhor Aguli o no chini o bukhuk Samoni Debbarma no. Belai no hambai ma rwo bono chwngno tini gana o manwi. Obo simiya, hasteni kwbangma thai rogo bo bini mung wngjak, kwbangma thaini je Tiprasa hamkraini ba kwbangma bijap obo hai swi bwsap rogo swijak tei kwbangma magazine rogo swijak, kwbangma obo hai hapha rogo thangjak. Tei obono karwi bo sak baithang government ni hai khe bo haphangni employee, haphangni sebok je PGT o tongwi tongo. Phiya oboni bisingo phano bo sakno jora twi khlaiwi swinani muchungmani bai lukurokno kaisa awareness ba kaisa omo hai motivation je bisingtwi khlai obo hai bijaprokni bisingtwi rinani muchungma bai kok lobna muchungma bai bo swi tongo. Puilano chwng bono lam soklainai tei khulumnai chini bukhukjwkno. Belai belai hambai tei kaham. Belai belai hambai chini kok khorangno. Ano tini obo hai khe interview no khaima bagwi belai no hambai. Chwng puilano sai manlainai, takhuk tei bukhuk song, puilani simi no, puilano ang saka, bo jephuru class 7 hai khe bo rwngrem sini simi bo chengmani. To bahai bahai khlai aswk jora tabuk, tak sana thangkha hwnkhlai bini sak baithangni bwsa hai khe bo chwrai bo wngjak. To omoni je journey o bahai bahai khe yapri twiwi ba obo hai poribar no nukhungno twi dului phaiwi tabuk aswk jora mane successful no, successful wngwi mankha. Belai belai hambai kok khorangno. Ang rwngrem sinini simi no ang kisa kisa swio, chaitogo swinani, bwkhao je muchungmani abono twi swio. Oboni yagulo bo ang MA complete khainai, aboni pore sebok wngkha haphangni, haphangni sebok wngwi wngmani ulo ani cherai achaikha. 2016 o ani cherai achaikha. Cherai achaimani ulo ang bono logwi site, site, site ani simung kwbang wng thangkha. Hinkhe aboni ulo ang bijap bo karikha. 2020 bisio ang ani kaisa bijap ongkhorkha, koklop bijap, Ang Ano Nugo hinwi. Ang Ano Nugo hinwi. To, puila jephuru o bijap swinani thangphuru, bomo hai rok khe lukurok bai kwrwngkha, ba o je bijap ni je swi kwrwngwi sinijak bai borok bai bahai khe kwrwngwi mankha. Mane baksa baksa sai manya je swina muchung muchungjagwi tongo, hai phano kwrwngwi manya wng tongo. Borok hai message tongo borok bai. Khoroksa jekunu chwng manwi kaikhai bono kuchugo kana hwnkhe kaisa dong rwna nango. Hinkhe ani bo khoroksa dong tongo. Ani dong wngkha ani swi kwrwng, ani bai Sobita. Bo bo khoroksa swi kwrwng, bini swimani kwbangma no tabuk chini rwng nogo phwrwngjak tongo. Hinkhe bono swidi, swidi, swidi hinwi ano sak baithang belai no, tamo sanani ano methe bo ta swidi nini thani tongo, tongo, tongo hinkhe a thani ang swite, swite, swite emon swimung swikha hinkhe tabuk ang motamuti tamo jani salsa swiya tongphani ani bwkha khep khep wng tongnai je, "Ih, ang tini swijaya khu, ma bo swisinai ani ekdom kam tongo swithai," obo hai hinwi bwkhao uansukha ta. Hinkhe aboni bagwi bono belai no hambai ma rwo, bo ano tini bini, bono ani khoroksa dong wngkha. Bini dong baino ang tabuk sakao kwchanani sujuk mankha. Sujuk no hinsa sinai abo, hinkhe oboni yagulo bo chwng ulo chini, bini kok saya hinkhe bo wngya chini MLA sir, Otul, Doctor Otul, bini aro twlangwi chwngno Kokborokni twi bo kwbangma bijap ba karinani ba koklop kokthai swinani bagwi twlangkha. Obo hai ang kwbangma jagao no thangjak, tei kwbangma chini Kokborok swinai motha hinwi khajak, kwbangma Jorani Khorang, ba chini ani kwbangma omo hai magazine rogo Saima magazine hinwi tongo, hinkhe ang Chini Kok hinwi agi monthly je ongkhormani aro bo ani koklop rok ongkhorwi tongo. Hwnkhe, o bai, o jephuru nwng puila je bijap swio je ang nono, ang ano nugo hwnwi. O ang ano nugo hwnwi, mane abo bomo hai message rok tong ba, bomo hai aro swi bwchak rok tong, swi bedek rok tong, je bomo hai no twi abo bomo no naharwi swimani. Actually, oro khe swimung to kwbangma no twijak, kwbangma no swijak. Haiphano ang ani bwsano nugwi, ang bini sagono ang ani no, ang nijino nukma hai khe nugwi, hwnkhe abono bono ang bini achaima salo bono lobwi swimani, hwnkhe abono no ang ani bijapni mung phalwi rikha. Ang ano nugo. Tei obono karwi bo bomo hai rok aro mane lukurokno message hai rima tongo, ang ano nugo. Actually, tamo sanani ang ano nugo, that means tamo sana chwng nijino bo omo hai kheno swnamnani kwlai thai. Chwng achaikha o ha-o mokol nukha, chini ma babu chwngno mokol phunukha, hwnkhe chwng niji bo rwng swrwngmang swrwngmang mokol nukha, sikha, hwnkhe tabuk dal bidal borok swi kwrwng, borok bai malaio, hwnkhe athani chini mokol teibo phiyokjak twi hai wngo. Hwnkhe chwngno agi chini rwng nok rogo bo chini phwrwngnai rok chwngno sao je sob somoi monisi rokni, je monisi rokni oborokno bani rokno pori di, abono follow khai di hinwi sao. Hwnkhe ang khub follow khai chugo omo hai rokno. Chini APJ Abdul Kalam song swimani, ba chini tabuk Vivekananda, Swami Vivekananda songni, Rabindranath Thakur songni, omo hai kwbangma bongni je motivational je bongni speech tongmani, abono ang belai follow khaio, tei ani life o ang jeswk mansak follow, apply khainani chesta khai. Tei bai, oboni bisingo bo chwng sai mankha je nwng khoroksa haphangni sebokno karwi bo swi kwrwng, swi kwrwngno karwi bo rwchap kwrwng je bo hinwi sai mankha. Kisa kisa rwchabo. A jora rogo le bahai khe sak sakno jora riwi man, nok nukhung tongo, tei yang swinani bo, tei yang haphangni sebok bo bahai khe jorano tikhlai man. Tamni hwnkhe jotono sai mano time is important. Time no bahai khlaiwi manage khlai. Obo kokno tong do. Kini bwkhao muchung kha hwnkhe bono kunu nobar kotor, watwi kotor phano phaidi bono narwgwi maya. Ani bwkha bisingo muchungma tongma bagwi ang tini kisa misa phano bwswk kaham khe rwchapna rwngya phano ang kisa misa rwchapkha. Hwnkhe ang swbo swrwngkha. 1 year swrwngkha ani guruji, bini mung khe Gitasri Bhumik. Bono sini baio Jayanta Bhumik, musician khub nam kora no bo khoroksa. Bini logi song wngkha Gitasri Bhumik, bini thani ang swrwngkha. 1 year. Hwnkhe oboni bisingo bo jora no manage to khlai mankha, khlai mani yagulo je tabuk twrwk twrwk nini je bijap rok, bo thai thai rogo manthok ba tei koita to swikha je magazine o swikha, abo hai kwbangma jaga swikha, hwnkhe bo jaga, bo jaga bijap manthok je chini lukurok baksa nangwi tongkha, hwnkhe to borok to. Actually, chini bororokni bagwi bijap nok le tabuk aswk kwrwi kho. Phiya ba chini takhuk Biplab, bo khoroksa swi kwrwng kaham no ekdom chini Tripura ni khoroksa, chini bukung bara rokni bisingo khoroksa swi kwrwng. Bini kaisa bijap nok khulukjak o bosoro no. Hwnkhe bini aro bo manthogo bo hai ani boi rok tei kwbangma swi kwrwng rokni boi rok, bijap rok manthogo aro. Tei swngmung bai no, jephru bo PGT wngnani swkang ba haphangni sebok manani swkang da, mane, logi song kha khe hai khe bo kaya panda khai kha tei obono swngmung puila. Oh, actually ang PGT complete khaimani pore no, jokhon tei ang interview rwnani swkang no ani logi song bai chini no malai kha. Hwnkhe malai bo ano belai inspired khai kha. Hwnkhe ang interview rwna thangphuru rogo ani logi rok rwkha. Hwnkhe oboni yagulo ulo chwng, ang jokhon sebok mankha, sebok manmani ulo 1 year ni ulo chwng kaijak lai kha. Tei oboni bising swngmung teisa bai, kwna kwchar rogo baksa je obo hai rwng swrwngwi tongphuru rogo tabuk sana thangkha, especially chini society o chini sikla sikli rok, chini thinang athukiri rok belai no hanang pinang orai porai nangwi yang yang mane, tabuk especially satai, chini lai thangnai salo bo chini hasteni montri okra je kwbangma rwngno ba college omo hai rogo HIV ni twi ni kaisa bo saka. Hwnkhe oro especially naikha chini Tiprasa mang bisingo omo HIV o, hwnkhe obo hai rogo bahai khe mane chwng sakno as a female ba bwrwi no chwng bahai khe ma tongnai abo hai rogo. Abono ang belai no bwkha bai uansukha, hwnkhe ang tabuk jeswk mansak ang bwrwi rokno twi bo swikha. Hwnkhe abono belai no kha nangmani kok nwng ano belai no sakha. Chini je cherai rok, tamo hwn sana da tabuk, Agartala, Aguli o porina hinwi phai phaio. Hwnkhe buma bupha yakarwi rwo. Obono belai kotor jora. Obo wngkha tabuk wngkha chini o jora wngkha bongni adolescence period hwnwi. Hwnkhe educational dik diye o period belai no important borokni life o. O jorao bo kaham hamya uansukna rwngya, karon bini aphuru hormonal change wngo to. Hwnkhe hormonal change wngkha khe bini, bo khoroksa cherai bwrwi, bo khoroksa buma wngnani upojukto wngo. Hwnkhe tei chwla hwnkhe purush wngnani, Bangla kok bai jeta hwno, bo nukhung khainani kaisa bini thani, tamo sanani abo khomota wngphaio ta abo. Hwnkhe a jorao buma eba bupha wngnani belai no nangkukmani jora. Karon hwnkhe bono tamo phiyogwi rwo. Kintu bo je aphuru kaham khe sisukmaya kho, nukhung khukhung khanani bo kaham khe uansukma se rwngya kho. Hwnkhe aphuru buma bupha porinani hinwi nok bara rok nawi nai rwi rwphaio. Aguli o tongnani bagwi. Phiya ba o cherai je bo khoroksa bo niji ma muida songwi chanai, podo porinai, hwnkhe aguli phaikha mane tamo sada oro to tongthok chathok hai kaisa. Agartala ni o jilik jalak obo hai rokno nugwi, cherai rok tamo sanani tongna rwngya wng thango, disehara, jeta Bangla kok bai sao, obo hai wng thango khe. O jora belai no nangkukma jora hwnkhe ang ani khajani takhuk tei bukhuk songno belai no sana muchungo. Baksa baksa do, obo rwng kaham khe rwngya buma bupha tongo do, hwnkhe adi de bo uansukmung phaiya abo. Karon hwnkhe cherai no je nwng yapri yakni swkagwi rwkha, mane je nwng bono daityo paikha, Bangla kok bai jeta daityo mane, omo haiya. Bono aphuru naikolwi twidulwi, bono yakung bai kaham khe bwsai maya sak swkang, bono yakarwi rimani jotoni se chaya. Hwnkhe o jaga ang belai no sana muchungo, buma buphano no sana muchungo, karon borok le okra bwrwi, borok le cherai siya, omo tongwi rwphaikha, borok je muchung tongya tongnai. Hwnkhe aboni bagwino chini okra chakra rok, kami rogo tongnai borok, ma phasong ni proti ang sana muchungo, borok belai no o jorao cherai no yakaryawi twidulwi kaham khe porirwi tonani nango. Hwnkhe aboni bagwino chini cherai rok obo hai wng thangkha, chikon chikon chwng lama o ongkhor khai nugo, chwng sini je lachima hai wng thango, chwng khoroksa phwrwngnai rok bwle chini cherai rok no chwngno nukha khai tamo hwn sanani abo kwbangma twma chwla twma bwrwi omo hai wng thangkha, dol dol khe khawi nai guruknani ri kanwi, je bongni je muchungtwi ri kanwi guruklaio, yang himo yang thango, musuklaio, rwchaplaio. Hwnkhe khaidi abo to jotono muchungo, kintu kaisa balance jinis bo tong bwle na, kaisa limit ba kaisa sociality hinwi kaisa jinis tong bwle, he diba kaisa, hwnkhe aborokno borok aswk kaham khai sina rwngya kuni bagwino borok obo hai wngna kaham ma tongo. Aboni bagwi chini ma phani belai no naikolnani nangsugo o jorao. Oboni bisingo no nukjago kwbangma rwng swrwngna nai thangkha, college thangkha ba tuition thangkha, hwnkha hwnkhe phekjaknai manwi. That means abo to chini future ni belai no mwnak. Ekdom, ekdom. Chini je drugs hai manwi, je phekjaknai hai manwi, kwbangma thai chini, kwbangma abo kami bising thung chini tamo raja khorang thung je phekjaknai manwi ni chwng kubului tongmani. O phekjaknai manwi rok bo chwng bahai khe hakchalwi chwng mo hai kwchwng pohoro phaiwi manai. Amo bo hai se song. Actually, ang phekjaknai manwi tei sikla chalai hinwi kaisa ani koklop swimani tongo. Abono ang belai bwkha dukha nangsukha, aboni bagwi ang aphuru ma swikha ta. Sikla. Abono twi ang kisa nokno kisa sai khna rwna muchungkha ta ani o koklopno. To belai, abo to belai nangkukmani je chini thinang, je twrwk twrwk chini thinangni je generation, chini thinangni athukiri rok, je mo hai phekjaknai manwi rok bai, omo hai dendrite ba omo hai nini kwbangma tablet hai, nini omo hai drugs rokno chawi je chwng oro kobului tongmani. Obo belai mwnak thangwi tongkha chini thinangni Ekdom nangmani athukiri rok. To oboni bisingo no nukjago bisi chini Tiprasa rokno bai hwnkhe obo. Ani obo ang sikla bosolok rokno twi swimani ta. Phekjaknai manwi tei sikla bosolokno. Khwnadi, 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 o hani takhuk tei bukhukrok. Khwnadi thaisa kok, hayung pekhokjak, hamya ongjak, tongo thaisa kok. Sawano kha bai khuk baino jotono, khwnajabaidi o hani dopharok. Norokno chini hayungni thinangni kwchang chatirok, kwchwng chatirok. Kephek manwi chawi tong, ta tongbaidi norok. Sidi, sinidi, bachadi, sichadi. Hayungni joto sikla chalairok. Tabukle bwskango yapri sewi dophano mwthangnani chini samungrok. Phaidi phaibaidi yak bai yak romwi. Phaijadi ani khajani takhuk tei bukhukrok. Phekjaknai manwi chawi kwlwgwi tongkhaile narwgwi mangwlak chwng chini sinimung tai harok. Aboni bagwi baksa khe chwng yapri sewi halok bai halok manjulaiwi chini thinangno khwlainai kaham tei kubuirok. Hai khe se mwthangjaknai chini thinangni langmarok. Obo hai hinwi ang ma swikha. Teibo tongo hai phano ang tai saliya aswkno sasano. Oh, belai no khwnatotok to khwnatotok no hai phano belai no belai belai good message amo chini borok rokni bagwi kwbangma orai porai wngwi so phekjani manwi sini hai de ba. Kwbangma orai porai je chwng tabuk takhuk bukhuk je sini lai koroi tongma jaga rogo bo omo hai message. To chwng bisik to tai thangla paithak digini thangsinai, tabuk swk jora je bai o bijap swithani bobo hai bobo hai rok kebengmung phaikha? Actually, kebengmung bolte chwng to nukhung hukhung khajak. Kisa misa to phainai no bo kaham hai ya. Puila puila swina thangkhai, khaina thangkhai, joto nini kaisa kebengmung phaio. Kebengmung phaiya khe wngya. Jeswk kebengmung phainai nini aswkno swinani bagwi topic achainai. Obo ani je dong, ani bai Sobita, bo bo ano kok sai khwna rwkha. Hinkhe abono ang bo uansugwi babiwi maniwi choliwo ta. Tongwi tongo. Hinkhe abo phainai no, hai phano ang swina muchung hakai to kebo narwgwi maya khe no. Ang hor kuthugo ani bwsano muthurwi hor kuthugo phano bachanai, eba aichugo bachawi ang khata kolom nawi nai, bijap nawi nai sio ta. Hinkhe porima bo ang jephuru muchungo ba sanja rogo ba abo hai ang jephuru jora mano, sak sak bijap rok porio, tai swina hwnkhe to ang hor kuthugo swio eba aichugo swio. Eba ang nok rogo thangphuru rogo ani kisa jora mankha, aphuru hwnkhe ang uansugwi khata kolom nawi nai ang swio ta. To chwng ekdom paithak digini thangsinai, tabuk je lai thangnai salo je chini Supreme Court o je implement khainai nai tongmani tabuk khan khaijak sinai. Je chini 18 ni je bwrwi rok tei kaijak manglak kha. Tabuk 21 bosor wngkha hwnkhe se ba bisi wngkha hwnkhe se kaijagwi mansinai hwnkhe. Obono twi le chini society o chini Tiprasa simiya, chini Tipra o belai belai no chini obo hai rok mane tabuk 13 bosor wngthung, 14 bosor, 18 bosor susu nangya baksa. Hwnkhe baksa ba 18 bosor kaijak hwnkhe obono twi je chini orai porai je ang puila no sakha je HIV wngmani, obono twi nai le bomo hai message tong bai? Belai no nangmani kok no swngkha nwng puya. Iko ani obono twi belai no uansukma, ang bo khoroksa bwrwi bwle. Hwnkhe ang khoroksa bwrwi hwnkhe ang bo nukhung khaka. Ani umor jephuru 23 wngkha, aphuru ang nukhung khanani o chengkha. Hinkhe aphuru ang nai naikha, aphuru phano se ani aswk maturity phaiya ko hai ang ma tongo. Tabuk ang uansugwi naijago ta. Karon nukhung hukhung khana hwnkhe bo khoroksa a uansukmung phaina nangnai. Nukhungno naithokwi narwknani, ha? Hinkhe abo jodi no a uansukmung phaiya hinkhe nwng kaham khe nukhung khai manglak ba nini somaj bai nwng maintain khe choli manglak. Hinkhe 18 umor hwnkha, aphuru wngkha borok wngkha adolescence period, ang puila bo nono sai paikha. A jora wngkha bo aswk kaham khe uansukna rwngya kho. Bini bwkhao aphuru tongthok, chathok, tongnani, abo hai mamang chwng tongo. Hinkhe bo je nukhung khaui je bini nukhung hukhungno naithok khe tisanani, abo hai uansukmung a jorao phaiya kho. Government je tabuk 21, 21, oko khaimani jora, khaimani abono ang belai no accept khaio bwkha bai, karon hwnkhe o jorao thangkhe tei kisa nijino uansukmung phai thango. Ang nije bo realize khaikha abono twi nai. Aphuru tei kisa uansukmung ni hapharo tei kisa juda no khai nukjago. Abo khaimani ang belai no bwkha bai chajak sukha. Karon hwnkhe 18 no kaina hwnkhe cherai rokni aphuru kha sisukma phai sukya nukhung hukhung khanani twi nai. Hwnkhe 21 je year khaikha, obono ang belai no accept khaikha, tei chajakha. Tei chini hodani je bwrwi sikla rokni bagwi bo belai no kaham, karon hwnkhe chini borok rok wngkha kami amchai rogo tongmani, teibo kobono tong do, je jagao chwng borok kwbang, a jagani cherai rok simani hwnkhe tei kisa juda no. Kisa wngkha kami environment ni abo kaisa ugo khaio do, effect khaio. Hwnkhe chwng wngkha kamini kaisa sohoj sorol hwnwi, chwng abo aphuru chini uansukmungo aswk kaham khe phaina rwngya kho, nukhung hukhung khanani twi nai. Hwnkhe aboni bagwi bobo rwng swrwng thani bo bini bo taisa yapri baroknai, bo taisa sibi sinai, mokol bo nuknai, hwnkhe ang belai no chajak sukha o kono. Hwnkhe chini HIV rokni je hwnmani aborokni bo yak kagwi mano no tai kisisa obo hai khe hai ma tongo. Ekdom paithak tei kisa bai swngmung. Je tabuk swk jora jwngjal to puila bo sakha bai, jwngjal to kwbangma no phainai. Hwnkhe o jwngjalni bising phano je tabuk swk jora nukhung khaui, PGT wngwi, habangni sebok wngwi, tei swi kwrwng wngwi, tei rwchap kwrwng wngwi, je journey o, o journey no nini je experience no chini sikli rokno, Chini sikla saliya, chini sikli rokni bagwi bomo hai message tong je nini omo hai nini je experience o ne borokni bagwi sikli rokni bagwi message bomo hai khe tongkha hwnkhe o lama hamya o thangwi mane thangyawi lama kaham romwi nwng hai khoroksa successful wng manani thinango kaisa dophani athukiri manani. Belai nangmani kok sakha, ang kaisa oro kok sanai. Chini world ni richest person Bill Gates bo salangma tongo, samani tongo je borok achai phuru gorib wng achaimani abo bini dos ya bo. Thwina phuru bo je gorib wng thwimani abo bini dos bo. Hinkhe nono mwtai rok yakung yak kaham mokol phunugwi rikha nono, bama pha nono kaham khe pai rikha. Hinkhe nini, Bangla kok bai sano daitto hinwi chini Kokborok bai aswk abono uansukna nangya. Nini je, nini bo uansukmung tongna nango, je nini mokol phiyogwi nini saktongno nwng achai khe, achaiwi je nwng kaisa swnamnani muchungnai bwle hai diba? Aboni bagwino sak sakno puila rwng swrwngna nangnai. Puilani yapri barwngmano rwng. Rwngmung swrwngya khe kebo mokol phiyokjak glak. Rwngni yagul twi, rwngni yagulo se chwng chini yaprino bwskango barok mannai, omoni pore nwng sak sakno sininai, puilano sakno hamjakna rwngdi, hwnkhe se nwng buino hamjak mannai. Hwnkhe aboni bagwino puilano nangmani kok hwnkhe nwng nijini sakno hamjakna hwnkhe nwng puila rwngno hamjakna nangnai, rwng swrwngna nangnai. Rwng swrwngkha hwnkhe se nwng niji nijino yapri barogwi chini o somaj, social hinwi tongo, o somajo nwng mwkhang tisawi tong mannai. Hwnkhe aboni bagwino ang sikli rokni thani sana muchungo, bwrwi hinwi achaikha khe tei bono bini nangkukmani doro wngkha khe bo wngkha khoroksa nukhung narwknai tei hukumu mukumu narwknai. Bini yaktwi se chini hukumu mukumu khe cholinai. Chwng tabuk rignai kanwi ongkhor khe sijago mo Tipra chwngma bwrwi ba sari kanwi ongkhor khe mo uainjwkma bwrwi hinwi sijago. Haiya de ba? Chwla rok le tamo ba suit pant obo hai kankha, dhoti phano kantongdi, borok no aswk sijakya. Chini bwrwi rok se sijago. Haiya de ba? Rignai kankhe mo Tipra chwngma hinwi sijago. Risa twi thang tongkha, chini hukumu mukumu ni mari twi tongkha. Aboni bagwino chini bwrwi rokno jotoni sai sinani nangkugo. Nukhung hukung narwkna hoite ba chini o hayungno mwthangwi tongnani hoite. Karon bwrwi to khoroksa hayung mwthangmung swkno kwlaio, khoroksa buma wngo, cheraino achairo, mane bini thani bwswk oko tong, haiya de ba? Ekdom daitto tongo. Hwnkhe aboni bagwino abono belaino sina nangnai. Hwnkhe se chini o hukumu mukumu ba chini Tipra dopharok mwthangjak mansinai ang ahai ma tongo. Belai belai hambai baino. Abo satai kwlaio chini haktorni montri bokhorok, chini Narendra Modi bo bini je sak baithang bini naharmung bo tongo je women empowerment hinwi. Ekdom. Aboni bagwino twrwk twrwk chwngbo kwbangma chini obo hai kwbangma bedek gono chwng obo hai chini bwrwi rokno chwng bwskango twi ma tongo ba bwskango chwng ma agurinai. Obo hai khlai baini message no bo belai belai hambai, belai nangkukmani khapni takhuk tei bukhuk, sikli rokni bagwi especially bini koimung o twrwk norok naidi chini o kwbangma chini o tini o panda o chini baini o kok salai panda o swrwngmung mannai tei chwng bai baksa choiwi tongdi tei baino belai belai hambai tini. Belai belai hambai. Belai belai hambai norokno bo chini kok khorangno. Tei obo hai kheno baino bo norokni khachuksa wngwi ba norok support khlaijadi, chubajadi bini o bijap rokno, tei bini bijap rokno norok manthogwi mannai bai bai kwrwng khai, tei jotono hambai, tak baithang Bipul tei ang logi mangpili tisani Paresh. Choiwi nai tong chwng bai baksa kok khorang.